Mae'n rhaid I ni fyw mewn byd â chysylltiadau. Ffonau clyfar, cyfryngau cymdeithasol, a'r rhyngrwyd yn ein cysylltu. Mae'n ymddangos bod ni'n fwy rhannol nag yn y gorffennol. Sut gall hyn fod? Sut gall byd mor gysylltiedig deimlo mor frith? Edrychwch o gwmpas, mae'r rhyfeloedd yn parhau, nid yn unig ar faes y gad, ond yn ein mewn I ni. Rydym yn ymladd am oroesiad, am ddyniaeth. Mae teuluoedd cyfan yn cael eu torri'n rhannau gan goncwest. Mae plant sydd yn dymuno am eu dyfodol yn breuddwydio yn unig am heddwch. Mae'n rhaid I ni fyw yn y byd lle mae rhai yn cael popeth a rhai ddim. I ormod o bobl, mae bywyd yn cael ei dreulio mewn ofn nad oes digon, ofn am oroesi yn byd o ddiffyg, tra bod I eraill, mae'n fywyd o moethusrwydd, o ogoniant, mor bell oddi wrth y frwydr honno. Ac yna mae tlodi. Mae'n cymryd llawer o wynebau, newyn, digartrefedd, colli hawliau sylfaenol dynol. Mae'n fwy na ystadegyn. Mae'n frwydr ddyddiol I filiynau o bobl ar y blaned hon. Frwydr sy'n dwyn gobaith oddi arnynt ac yn gadael dim ond desbair. Nid yw ein bwyd bellach yn ffynhonnell maith ond yn wenwyn. Mae'r diwydiant feryllol yn elwa ar salwch, tra bod amaethyddiaeth fawr yn llifo ein bwyd gyda chemegau a thocsinau. Yr hyn a oedd yn bwysig i'n cynnal ni yw'n araf yn ein lladd ni wrth I ni gael celwyddau a thocsinau cudd wedi cuddio fel maith, a oedd yn niweidiol. Ac peidiwch ag anghofio sut rydym yn trin yr anifeiliaid, creu system seiliedig ar greulondeb yn lle parch. Rydym yn trin anifeiliaid fel nwyddau, wedi pecynnu mewn cewyll, wedi tormentio eu lladd heb unrhyw ystyriaeth am eu bywydau, eu poen, nac eu parch. Mae ei dioddefaint yn cuddio oddi wrthym, ond mae'n wirioneddol. Rydym mor ddirgroes erbyn hyn gan wladwriaethau, gan genhedloedd, gan fewnfudwyr a phobl nad ydynt yn fewnfudwyr, gan ras, gan bleidlais wleidyddol, a chan filoedd o labeli eraill. Mae'r rhaniadau hyn yn torri ar y gwefus o'r hyn rydym ni fel bodau dynol. Yn lle undod, rydym wedi gadael ei ffiniau, ideolegau a labeli greu waliau go iawn rhyngom. Mae ein llywodraethau a'n sefydliadau, a oedd wedi cynllunio ein gwasanaethu, bellach wedi dod yn ein rheolwyr. Wedi'i reoli gan rymoedd anweledig, maent yn cael ei defnyddio nid ein bydd ni, ond ar gyfer grym, arian, rhyfel a thlodi. Mae'r systemau a oedd I ddiogelu a grymuso wedi dod yn offer gormes a rheolaeth. Mae ein planed, yr unig gartref sydd gennym, yn gweiddi. Mae coedwigoedd yn cael eu torri, a phroblemau fel llygredd, camddefnyddio a newid yn yr hinsawdd yn parhau I fod yn bwysig. Mae'r gwefannau distaw o fyd o wir boen i'r defnyddwyr. Pob coeden a dorwyd, pob afon a wenwynwyd, pob rhywogaeth a gollwyd yn rhan ohonom, wedi golli am byth. Mae iechyd meddwl yn frwydr weithiau yn dawel. Mae iselder, pryder a unigedd yn anweledig, ond mor real ac anodd. Mae pobl yn cael eu torri o dan bwysau eu meddyliau. Mae popeth yn teimlo'n anodd weithiau. Rhyfel, casineb, rhaniad, tlodi, salwch, gobaith, sut y cawsom ni ddod yma i'r lle hwn? Rydym wedi creu byd o dan ofn, greed a chynnydd gyda phwyslais ar egwyddorion a systemau torfol. Ond y cwestiwn pwysicaf yw, sut y gallwn ni ddod allan o'r sefyllfa? Mae'r ateb yn dechrau gyda chi. Gyda phob dewis a wnewch chi, rydych yn creu'r byd newydd eich byd unigryw. Mewn pob cam, nid ydych yn cymryd rhan yn unig yn y bywyd, rydych yn ei siapio, yn ei ddod I fod. Ac yn hynny, nid oes unrhyw gyfraddo dydw I ddim yn ddigon, dim ond nerth a phenderfyniad, grym sy'n tyfu gyda phob gweithred a phob cam. Mae'n ffordd o fyw o fod. Mae'n gofyn I ni fyw gyda llwybr llwyr, gan gymryd cyfrifoldeb am bopeth a wnawn a phob ton sy'n dilyn. Mae pob gweithred a wnawn, pob gair a siaradwn yn creu tonnau yn y byd. Mae'n creu dyfodol gwell yn ymwybodol cam wrth gam. Gyda phob penderfyniad, rydych chi'n datgan i'r byd rwy'n ddigon, rwy'n gryf, ac mae'r penderfyniadau hynny'n cario egni trawsnewid. Nid ydych chi'n unig ddrop yn y môr, rydych chi'n y grym sy'n newid y tonnau. Sut gallwn ni ddefnyddio'r tonnau hynny gan bawb I ddod â newidiadau ar lefel fyd-eang? I yrru newid byd-eang, gadewch I ni sefydlu system newydd sy'n caniatáu gweithredoedd unigol dan arweiniad pwrpas cyfunol. Gwnaethom hyn trwy greu egwyddorion ysgrifenedig a renir sy'n adlewyrchu ein gwerthoedd a'n harwain I fyw'n bwriadol. Mae'r egwyddorion hyn a ddatganwyd yn agored i'r byd yn uno ni ac yn gwahodd eraill I ymuno. Yn bwysicaf oll,
Maent yn gwasanaethu fel offer i gyd-fynd ein sefydliadau, a'n llywodraethau am pwrpas dyfnach. Beth sy'n dechrau fel gweithred unigol yn dod yn rym cyfuno gyda phobl yn uno. Mae'r egwyddorion hyn yn dod yn fan cyfeirio ar gyfer cyfrifoldeb a gwneud penderfyniadau ymwybodol. Wrth fabwysiadu'r egwyddorion hyn, rydym yn sylweddoli pwer undod a dewis. Mae ein gwariant am pleidleisiau yn dylanwadu ar y byd o'n cwmpas. Gyda'n gilydd, rydym yn creu galw am degwch, chynaliadwyedd a tosturi. A phan fyddwn yn galw amdano, ni fydd gan y systemau economaidd a gwleidyddol ddewis o'n dilyn. Wrth i lywodraethau lleol fabwysiadu'r gwerthoedd hyn, dechreuwn newid y sgwrs genedlaethol. Nid yw ymgeiswyr am swyddi uwch yn rhedeg dim ond am bwer, maen nhw'n rhedeg am newid. Fe welwn ymgeiswyr sy'n barod i lofnodi'r egwyddorion pwysig hyn, gan addo i cynnal unwaith eu hethol i swyddi. Bydd y ymgeiswyr hyn yn cael ei rhannu gyda chymunedau, gan ganiatáu i bleidleiswyr wneud dewis gwybodus. Yn hytrach na'r ymgeiswyr sy'n gyrru'r agenda, bydd y gymuned gyfan yn ei gyrru a bydd yr ymgeiswyr yn gweithredu'r agenda honno. Dychmygwch y dylanwad hwn yn ymledu ledled y byd lle mae busnesau, ysgolion, llywodraethau a chymunedau i gyd yn cyd-fynd â gwerthoedd tosturi, cyfiawnder a chynaliadwyedd, gan greu cymunedau mwy cysylltiedig a chydweithredol. Gyda'n gilydd, rydym yn stopio ymateb yn unig i broblemau'r byd. Dechreuwn ei datrys. Llongyfarchiadau. Rydym wedi creu byd newydd o heddwch a llwyddiant i bawb, un lle mae pob penderfyniad a wnawn bob amser yn seiliedig ar y dda gorau i bob bod byw ac yn llwyddiannus. Mae pobl, sefydliadau a llywodraethau bellach yn gweithredu mewn cytgord ar egwyddorion hyn. Nid ydym bellach yn cael ein gyrru gan ofn a chynnydd. Rydym yn cael ein harwain gan gydymdeimlad, cyfiawnder, cynaliadwyedd a llwyddiant. Trwy fyw yn unol ar egwyddorion hyn, ni chaniateir i anghyfiawnder ffynnu. Yn hytrach, byddwn ni'n creu grymuno ar gyfer daioni ledled y byd. Byddwn yn y grym diamadferth a hanfodol sy'n rhoi genedigaeth i'r byd gwell newydd o losgiadau pell y hen yn ein cymunedau. Ewch i'r wefan Manifesto for a beterworld.org a bod yn rhan o'r newydd.